Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda sabaqa al-awalima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. أعني بذلك نور من سال الورى وزكت عناصره الشريفة مهتدى المصطفى خير الخلائق من سما وعلى فلك سيادته سؤددا صلى عليه مسلما مولاه مع آل له وصحب ما نجب بدا هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى اللهم سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. Yang saya hormati, yang saya muliakan segenap para keluarga baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para habaib yang begitu banyak hadir bersama kita, wabil khusus sahibul majlis, guru kita Fadilatul Habib Bagir bin Hasan bin Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Kita doakan untuk guru kita dan para habaib kita, semoga mereka semua panjang umur, sehat walafiat. Begitu pula kepada seluruh para kiai, para ulama, para sepuh, para asatidzah, hadirin, hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, di tempat yang penuh mulia ini, di tempat yang penuh dengan keberkahan ini, kita berkumpul tidak lain menggembirakan hati baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya di kota Tegal, setiap musalah, setiap surau, setiap masjid, setiap kota, setiap kabupaten, negara dan seluruh dunia, mereka semua bangga akan Nabi Muhammad. Semua merayakan akan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang bergembira yang pertama kali adalah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa, yang Maha Esa. Kalau kita di sini memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah dikatakan oleh Habib Ali Al-Kaf tadi, bahwasannya beliau mengkutip dari kalam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, tashwiqan lisami'in, untuk mendengarkan kerinduan kita bagi orang-orang yang mendengar tentang hakikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikatnya yang menceritakan tentang biografi Nabi Muhammad adalah Allah. Yang menulis, mengutip biografi Nabi Muhammad adalah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Saya akan memberikan oleh-oleh yang sebagaimana telah ditulis oleh guru kami Profesor Dr. Wahb Az-Zuhaili di dalam kitabnya Tafsir Al-Munir. Begitu pula Maulana Syekh Muhammad Ali As-Sabuni dalam kitabnya Safwatut Tafasir. Begitu indah beliau mengutip. Kalau kita membaca Al-Qur'an, menelusuri Al-Qur'an, begitu banyak isi tentang hakikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada perintah Allah Subhanahu wa taala kecuali di situ ada perintah Nabi Muhammad. Tidak ada larangan Allah kecuali di situ ada larangan. Di dalam Al-Qur'an ada 30 juz. Ada berapa? Ada 114 surat dan 6.666 ayat. 6.666 ayat. Tolong diperhatikan. Dari 6.666 ayat ini, seorang Wahb Az-Zuhaili di dalam kitab Tafsir Al-Munir di dalam muqaddimahnya, beliau menyatakan ada 1000 ayat di situ perintah Allah Subhanahu wa taala. Ternyata tidak ada perintah Allah kecuali di situ ada perintah Nabi Muhammad. Mengikat kemuliaan keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ ada 1000 ayat larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, an-nahyu. Kalau di situ ada larangan-larangan Nabi Allah Subhanahu wa taala, begitu juga di situ ada larangan-larangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah berapa? 2000.
Kalau di situ ada janji-janji Allah al-wa'du, di situ juga ada janji-janji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah berapa? 3.000. Ditambah lagi 1.000, situ ada ancaman-ancaman Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula di situ ada ancaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah 4.000. 1.000 ayat menceritakan tentang mereka orang-orang terdahulu. Mulai dari Sayyidina Adam sampai kepada Sayyidina Isa alaihi salam dan orang-orang soleh, para ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala, pengikut mereka para anbiya. Tidak diutus suatu kaum, tidak diutus suatu masa dan zaman kecuali di situ ada seorang nabi mengajarkan tentang hakikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Dan 1.000 ayat menceritakan tentang Nabi Muhammad, menceritakan biografi Nabi Muhammad, menceritakan akhlak Nabi Muhammad, menceritakan budi pekerti Nabi Muhammad, menceritakan tentang bagaimana Nabi Muhammad pergaulan bersama keluarga, bagaimana kepemimpinan Nabi Muhammad, bagaimana perjalanannya Nabi Muhammad, bagaimana hijrahnya Nabi Muhammad, bagaimana peperangnya Nabi Muhammad, bagaimana pergaulannya Nabi Muhammad. Semua dikutip di dalam Al-Quran tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam ayat suci Al-Quran, yang menyatakan untuk cinta kepada Nabi Muhammad adalah Allah, yang menyatakan untuk rindu kepada Nabi Muhammad adalah Allah, yang pertama kali memerintahkan untuk berselawat kepada Nabi Muhammad adalah Allah, yang membaca selawat yang pertama kali adalah Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu. 1.000 ayat. Kalau ingin kita kutip, begitu banyak ayat-ayat Al-Quranul Karim tentang Nabi Muhammad. Sampai-sampai ahruful muqata'ah, ayat-ayat al-muqaddimah, alif lam mim, Taha, Yasin, kembali kepada isim min asma' Nabi Muhammad, kembali kepada nama-nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keindahan Nabi Muhammad. Kemudian baru di situ 500 ayat ahkamul Quran, hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran. Lihat, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang biografi Nabi Muhammad begitu banyak ayat, baru Allah Subhanahu wa taala menyatakan ahkamul Quran cuma 500 ayat. Nah, kemudian Allah mengajarkan bagaimana caranya kita berdoa. Kita meminta, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran ada 100 ayat. Allah mengajarkan kepada kita bagaimana caranya berdoa. Di Al-Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi zidni ilma, Rabbi ighfirli. 100 ayat Allah ajarkan bagaimana caranya berdoa. Kemudian bukan hanya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat suci Al-Quran, tetapi kita diajarkan untuk mengikat kepada Nabi Muhammad agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Sayyidina Umar selalu menyampaikan kepada seluruh umat, beliau menyatakan inna du'a mauqufun bainas sama'i wal ard. Doa itu mengambang di atas langit dan bumi. Setiap seseorang yang berdoa akan diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ketika doa tersebut dibarengi, dilantunkan dengan salawat kepada Nabi Muhammad, maka doa tersebut akan mustajab. Hatta tusalli ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kalian berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya perkumpulan kita seperti ini adalah bagian daripada doa, bagian daripada munajat. Kita meminta, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga perkumpulan kita ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga perkumpulan kita di sini diangkat derajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga malapetaka, musibah yang terjadi di negeri Indonesia diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, ada 66 ayat, itu nasikh wal mansukh. Sudah jumlahnya 6.666 ayat. Ini adalah bagian daripada oleh-oleh untuk antum pulang ke rumah, yang insya Allah akan berkah bagi antum semua, karena Al-Fagir adalah penceramah yang terakhir. Mungkin hal ini yang saya bisa dapat sampaikan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahsantum, jazakumullah khair, Habib.